Sungiusaasoq, assammik arsartartunik sungiusaasoq, sunngiffimmini ilinniartitsisoq, nukkassartarfeeraatilik seqinertittarfilimmik, uiusoq namminersorluni sanasuusoq, marluliaqatilik, tassa tamaanimiuugami pulaassavagut suliffii angerlarsimaffiat illoqarfiallu takornariaatigalugu. Uanga 1965-imi Ilulissani inunngorpunga. Taava tassami folkeskole naagakku, 1983 Ilulissat taamanikkut qimaqattaarpara. Taava Danmarkimut sanasutut ilinnialerlugu. Taava taamanikkut tassa praktikkillattaartarlunga tassa Ilulissani utertarlunga Danmarkimi. Taava taamanikkut atuarnera suli ingerlasoq. Taava Qaqortumiumi tassami naapitsivugut. Taava tassa kammagittukuluuvugut taamanikkut. Taava taamaalilluta kammagiinneq tassa tassami itisusiartorluni tassa aappariileratta tassa taamaalilluni tassa Qaqortumilu nuussutigivara, sanasunik atuariartorneq. Tassa illit aamma inuuneri maaniinniuaqarneri immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Soormitaava Qaqortoq nunagiuarsimaviuk? Siullermik uagut meeraagatta peqakuloornikuunngilagut, immaqa inuunermi siulleq, immaqa pingasunik ukioqalernerma tungaanut ilaa. Immaqa pigissaartoq tassami naammatiinnartumik ineriarluta taava Muaat kisimiilermat, tassani atigai imaannaanngitsorsuusimammata. Taava ima asiliaatarpaatigut soorlu ima nunamut aasakkut piliarterluta. Taava ilaa taava Muaat nunami nuannarisaqarnerujussuaq. Immaqa kingornupajaarsimagakku allamik inuunissaq tassami. Taava soorlu avannaani taartarnera, uanga isumaqarpunga artingajavissallugu tassami. Taama sivisutigisumik taartarnera. Taava immaqa aamma aasami seqinnuisaannartarnera aamma immaqa kujataamiuulluni. Artornangajaavippoq ilumut, tikeraaraangatta Ilulissanut. Meeqqat paasisinnaavinngilaat sooq innassuusoq seqinnersoq. Tassa immaqa tippinik assersorlugit soorlu arlaannik immaqa iliuuseqarluta unnutsinniarserillugu. Erloqinaqaaq. Ukiut 17 Qaqortumiuaqarpusi. Meeraqarlusi arlalinnik? Qassinik meeraqarpisi? Massakkut tassa pingasuupput, aamma pingasuinnaassapput. Niviarsiaraaterput tassa uterisertaraluarpoq immaqa, tassami naalungiarsunik takugaangami qaa naamik. Massakkut tassa sammisanik, tassa akisussaaffimmik annertuumik tigusaqaleratta. Tassa piffissarujussuaq, pitaassagaluarutta piffissarujussuaq tassa tigussagamik tassa taamaattumik nassuiaattarparput meeqqarput tassa pingasuinnaassuusoq tassa. Qaqortoq illoqarfik tikeqqaarlugu avannaamiuulluni. Tassa alutornartorujussuuvoq. Ilinnut qanoq Qaqortoq takoqqaarakku illit qanoq misigivit? Tassa taamanikkut takoqqaarakku tassa nuannersorujussuuvoq. Kisianni taamanikkut tikeraaqqaarama 84-imi tassa nuliassara qaammaterpassuit takunikuunagu taamanikkut tikeqqaarpunga septembarimiunnguatsiarpoq sialussuaq taamanikkut. Kisianni taamanikkut tassa siallernera, tassa sialleraluarnerpoq, tujorminarneraluarnerpoq tassa nuliassara taamanikkut tikeraarakku tassa. Tujorminarnera misiginngilara taamanikkut sialussuaq. Taamanikkut pisiinnarluta. Taamanikkut susupisuinnaq ingerlarpugut prinsiisimut. Tassa seqinniarfik pilersisimavarput. Taamanikkut uagut Danmarkimiikkaangatta, sivisungaatsiartumik Danmarkimiinnikuugama. Aammami Danmarkimiinnitsinni naapinnikuugatta. Taava Danmarkimiillunga marluulluta, taamanikkut palersariartaratta. Assut uanga nuannariakka palersarlunga ilaa soorlu eqqissiivillunga imaatersinnaallunga. Taanna nuannarisorujussuuara. Taavalu aamma maani periarfissaqarneq ajorama. Taava oqarsimavugut ilaa, misilikkallarniartigit, qanoq innersoq. Tassa seqinniarfimmi aamma tassa ateqaataa aamma immikkut aamma oqaluattuassartaqarpoq. Uanga oqaaseq taanna uku januar 13-ianni Avannaami Ilulissani seqinneq alakkaatarami 13-ianni januari. Tassa seqinniakaasarami taava seqinermut alakkaallutik. Tassa taanna oqaluattuassartaqivaa. Tassami uanga seqinniviinngikkaluarpunga, seqinnisaariti ilaa tassami seqinnisaariti ilaa. Tassa taamaattoq atsersimavarput. Taava eqqarsarsimanngisaannaravikkaluarpugut aamma timersornermut tunngasumik akulissallugu. Tassuuna imaqusunnermut taakanniata tungaani uagut ima eqaarsaaritigut takaninnga ilinermigut taamaakkami apersueqattaaginnarmata aallartiinnarsimavarput. Tassalu aamma taanna pimoorutitivillarlugu. Tassa atugarineqarluartarsimassappat inunnik peqatigiiffinnillu taakkua nukkassaat. Soqarpa, suuteqarpa? Oqartariaqarpugut annikitsuarakasiit massakkuugallartoq. Arpaateqarpoq immikkut sukkassaq naammagisaq atorlugu inissinneqarsinnaasut. Taavalu aamma nukkassaatit soorlu makkununnga timigissaatit ilaa. Taava imminut ilaartortarpagut soorlu programmiliorluta immaqaluunniit ima aviisininngaanniit programmit tigoqqarlugit ilaa soorlu taama. Nuannertorujorujussuupput. Taava aamma timeq arlaatigut iliuuseqarluni kusatsinniarserillugu, nukkatsinniarserillugu isumaqarpunga aamma inuunermi pingaaruteqartoq eqqagassartaragut katersorniaanermut. Sammisartakkasi suliffisilu assigiinngitsorujussuupput, illit sanasuuvutit. Qangarpiaq sanasunngorpat? Taamanikkut tassa sanasut aallartippara, tassami soorunami nuliaraluarpoq oqaloqatigeqqaartarpoq, ilaa soorunami siullermik eqqartuinnartarparput, ilaa tassami pilerigisarnikuullugu, tassa pilerigisarlugu namminersortunngornissi ilaa. Kisianni taava taamanikkut 94-imi tassami pimoorukkiartornera itisoorujussuarmik taamanikkut tassa tiguarput, tassa misilissallunga ilaa ajoruna ajussoq, ingerlavugut soorunami ingerlaannassaaq. Taava taamanikkut 95-imi namminersortunngorlugu aallartippugut. Heidi, nukkassartarfiutissinnik isersimavugut, taanna qanoq atorneqartarpa? Assigiinngitsunik atorneqartarpoq. Ilai nukkassarlutit soorlu formininniarlutik. Ilai kisianni peqqissaatigillugu atortarpaat. Pingaartumik soorlu løbebånd taanna arpattarfik. Tassa immaqa assigiinngitsut sammineqarsinnaasut arlaqarput maani. Annikikkaluarpoq maani ineerannguaq. Tassa qanoq ornigarneqartigisarpa taanna? Ii, massakkut ajornartorsiutaarujussuarpoq. Inissaqartinngisagut amerlatsinnermik. Tigusinnaasarput soorlu amerlanerpaamik soorlu pingasut isaramik. Kisianni tassa neriuppugut taanna anigorsinnaasallugu piffinni qanitsinni. Inissan annermik imaluunniit manna allineqarsinnaava imaluunniit qanoq takorluuivisi? Tassa periarfissatigut allannguuteqartussaassooq. Maani imaatersinnaavoq saqqummiutissinnaanngilara, amigaatigineqarpallaarujussuassooq. Ilaanna isertissinnaagikkit, ilai isertissinnaanngikkikka. Soorlu oqareersunga, seqinniartarfiit kisimi aalluttussaagaluarakkit ilaa. Tassa una amigaataasimanermi tassanngaanniit pilersinnikuugatsigu. Allat imaasinnaavoq imaat, ajornartorsiut taanna qaangerniassagippat arlaatigut. Tassa malunnarpoq inuusuttut aggialluartartut maanga. Nuannarineqaqaaq? Assut nuannarineqartorujussuaq malunnarpoq. Pingaartumik maannakkut ullutsinni kalaallit immaqa peqqinnissamut aallussisut ilaa isikkimiikkut ilaa amerlanerupput, amerlanerunngornikuusimapput malunnartumik. Tassa taanna pitsaaqutigivaa. Saam imaat tarnutinik assigiinngitsunik aamma tuniniaavutit. Suunukua tuniniaritit? Tuniniakkakka pingaaruteqartissimavakka akui nunap pissarititaani imaat, Atortut aamma maannakkut Kalaallit Nunatsinni aamma tamakku eqqinneqareernikuummata. Taava uanga eqqinnikuuakka Niviika uku ima biavlerit sanaavit, honninginik akullit, taava eterisk olianik ima akullit aamma. Tassa taakku nuannarisorujorujussuuakka, tassa taakku aalluppakka. Aamma soorlu tamakku eksemertunut imaat stedmorsalvit imaat quliutigineqarsinnaapput, tarnitigineqarsinnaapput meeraaqarput. Taakku assut nuannarisorujussuuakka. Taava tassa aamma seqinniarneri assigiinngitsut seqinertittarfiit pigivasi. Qanoq inuit atorluartarpaat tamakku tassa paleqqasimaarluarpasikkusuttartut isikkorikkusutut immaqa atortassavaat? Ja, taamaappoq. Uku imaat seqinniitigut ikeqqaarmata. Oqartariaqarpugut inuit uha ersinarluinnartunik isigisaqarsoripput ila, navianartorujorujussuarnik nalilerneqartarpoq. Kisianni maannakkut isiginnittaaseq paasisitsinikkut millisinnikuuarput ersiginninnerujussuaq. Massakkut sannavinni isersimavugut. Tamanna sannavi qanoq atortarpiuk? Tassa massakkut soorlu mikisuarsunni suliassani suliaqaraangama tamaani suliarujoortarpakka taavalu qalipatassat siuleqqitassakujuit tassa tamaani tassami sila taamaatsillugu kissartut iluaniittussaagami soorlu makku siuleqqitassat imaluunniit ima qalipatassat ataasiagassat taava. Tassa. Qanoq, qanga sannavi manna pisaariviuk? 1900 qassimmaanna pisaara, 96-imi pisiariva. Tassa sannavi takornarniartilaassavarput, qamani soqarpa? Tassa qamani imaattut vinylikujuit uffarfilerinermut atortut. Taavalu qalipaatit tamaaniissimatittarpakka. Uku uffarfilerinermi materialit, belægning, tassa uaniitittarpakka vinyl og linoleum, taavalu aamma malingillu taava tamaaneerujoortittarpakka. Soorlu makku kissartut iluaniittussaanngitsut nillertumissinnaasut atortukujuit qamaniitittarpakka. Tukasiuvoq. Maaniitittariaqarpoq. Soorlu skaavi atortui taavalu qilaanut atortussiat gipsinik taaneqartartut tassa tamaaniitittarpakka. Matullu taava maaniitittarpakka aamma nillermut imaattorsinnaasut. Uninngasinnaasut. Soorunami. Allanik aamma tassa sunik allanik suliaqartarpit sannavimmi sulinngikkaangavit? Tassa massakkut annerusumik illoqarfimmi ornigullugu sanaartornerusarpunga taavalu aamma massakkut nunaqarfiit sammisorujussuuakka orniguttarlugit soorunami angalaarlugu taavalu kisianni sikorsuaqartillugu helikopterimik angalasarpunga. Tassa nunaqarfimmi sanaartorneq annertunermik massakkut ingerlatarivat? Ja, massakkut tassa nunaqarfimmi sanaartorneq ingerlannerujussuuara massakkut. Nutarterinerit tamakku massakkut aallunneruakka. Naqqani aamma naqqaqarnerarput takanna soqarpa? Naqqat imaattuunerput, kiffiutissat taavalu kikissat, skruet tamakku naqqaniinnerusarput. Nå, det er en meget tynd. Fordi der bare kom indbrudstyv, ikke også, så har jeg lagt en. Der er så skruer og søm. Tassa aappaninnerup nassatarisaat Qaqortumi nuussimavutit. Tamaanimiuutit qangali, qanoq ilinnut misiginarpa Qaqortormiuulluni? Tassa aallaqqaammut tassa Qaqortup tikeqqaarami ila tassa silaannaap isugutanera ila timima soorunami aamma malugisimavaa isugutanera ila avannaani panertorujussuuvoq. Taava sungukkiartorpara soorunami ila siisunerusumik maaneeriarama. Tassa massakkut sungiunnikuuara assut. Tassami Taamani nuukkama takorluunngikkaluarpara tassami. Maanimiunngortissaanera takorluunngikkaluarpara. Tassami Kalaallit Nunaanni isumaqarpunga nuannertorujussuugami illoqarfik. Oqaluttuarineqarsinnaanngilaq imminut ila takisitsissartai takusinnaasarput ila. Pingaartumik aasalernerani. Uanga ilaqutariilluta aasalernerat ila pingaaruteqartorujussuuvoq pingaartumik anaanannut ila. Oqartarama, aa, asiliassuugut ila, meeraagallartut oqartarput, qanoq maaniissanngilaq aamma imaattissuugut, asunniuttariaqarpugut. Taanna tassami aamma ineriaasuttunnut ilanngussimavoq ila. Soorlu pisoorsuanngortarluta uagut asumiikkaangatta, uteraangatta. Soorlu nukerparujorujussuarnik pisimasartut. Taamaakkami takorlooriminaatippara allami, nunami allami, soorlu avannarpat sinnerissummiissappat immaqaluunniit qeqqani ila soorlu misigissutsigut allaassapput. Soorlu anaanarmi nalunnginnami una qaqqaq ila una tassa oqaluttuassartaqarpoq ila soorlu taamani ila. Avannaani immaqa taamaappiarsinnaannginnami taamaakkami manna tassami inuuffik ataqqilernikuullugu misigisarpunga. Immaqa aamma kusanassusia tassani mininneqarsinnaanngilaq. Tassa taamaappoq. Ilumut ukiukkut taama, ukiukkut soorlu maannakkut ila taama peqqarniutigisumik anerleraangat ullorpaakuluup ila soorlu. Taava aasaq takorluuinnarlugu, aa, immaqa taama kuupalaartoq, soorlu tamakkuupput ila. Aalisarluni ila soorlu tamakkua uagut meeraanitsinni ilitsoqqussagutta pissutsit ila soorlu. Maqaasinarlisarput. Taava ilaanni videoliariaangatsigu unnukkut isiginnaartarparput soorlu ilaanni issitseruttoqaanga ila. 1965-imi juulip 7-ani tassa marluliaqatiga inunngorpoq. Taakku 4 tiimit qaangiummata tassa ataatsip missaani inunngorpunga, kisianni tassa marluliavugut. Ulloq ataaseq tassa nikingagaluarluta. Aappaa juuli 7-ani, aappaa. Juuli 7-ani, uanga juuli 8-ani. Taava taamanikkut tassa Ilulissaniinera tamaat tassa juuli 7-ani soorunami anaanaga kaffillertarpoq ila. Kisianni taava maani Qaqortumi pigama taava sianerfigivara ila tassa marluliaqatigami ila avissaaratta. Oqarfigivara qaqugu inuuissuussuunga tassa anaanamiloorluni nalliussuunga taava soorunami anaana oqarpoq tassa illit nammineq aallarnissuutit. Inunngorfiit inuuissiorfigerusukkakka. Illit qatannguteqarputit aamma arlalinnik. Qassiit qatanngutigiit? Qatanngutigiilluta arfineq-pingasuuvugut. Kisianni tassa nukarliliarpoq Poulmanni inunngorami sapaatip akunnerata ataaseq iluaniinnerani marluliaqataa toqunikuugami. Tassa taamaalilluta arfineq-marlunngorpugut. Taava siorna angajoorara, angajulliup tullia kræftimik toquvoq. Aamma artornaraluaqisoq. Kisianni tassa inuunermi ilaapput tamakku. Tassa angajoqqaatit Ilulissarmiuupput. Ataata Ilulissarmiuujunngikkaluarluni. Taassuma oqaluttuassartaamik qanoq ittuuvoq? Tassa taamanikkut immaqa ataataga immaqa 60-ikkut aallartinnerani sanasuugami aamma ataataga. Taavalu Ilulissani immaqa tassami imannak itinerusumik eqqartornikuunngikkaluarpara kisianni takorloorsinnaavara taamanikkut sanasuiartorluni immaqa tassa sanasuulluni suliartorsimassaaq Ilulissani taamaalinerani immaqa tassa immaqa sammilersimassappat aappariilerlutillu. Uanga anaanaga inunngornikuuvoq akiliaritsimi. Tassa Alfippap akiani. Muamma ataataa Narsarmiormiuvoq. Simavoq. Taannalu taava ajoqutit ilinniarnikuusimavoq. Uanga naammattoornikuunngilara, takunnikuunngilara. Taava tassa taakku aallaavigeriarlugit assigiinngitsunik naammassereerami ajoqutut. Ammassivimmilu ilaa soorlu nunaqarfinni assigiinngitsunik suliartortarsimavoq. Taava Alfippaanukartarluni ilaannikkut ilaa soorlu nuuinnani kisianni tassa akiliarissumik imaattorsimavoq. Taanna akiliarissermi una qaqqaq tusaqqaarpara, taanna Anton qaqqaani soorlu taamatut pajaaq Antuunngisakkulu qaqqaani soorlu taagerniarlugu imaat nalunaarutigisimagaat siorna. Taava tassa, tassa taanna ittugivara. Taava tassa Muua qassit 60-ikkut aamma aallartilaarnerani maanga nuuppoq. Tassa uagut suli inunngornata taamaallaat uagut tallimat, qatanngutigiit immaqa tallimat inunngoreersut. Aa, sisamat tamassi sunngitsunik. Tassa maanga nuusimavoq. Taavalu uanga ataatara naapissimallugu uanga ataatara Bornholmeriuvoq. Taannalu imaat maanga pisimavoq imaat sakkutuugami fremmedlegionæriulluni Algeriami sorsunneq naammassiivilluni pisimagami qasuersaariarluni maanga piniarsimagaluarpoq. Taava maani tassa inunngortippaat anaanara naapissimagami qujanaavissimik. Taamaakkami uanga ullumi maaniippunga. Aamma aqqaluaqarpunga. Tassa taakku marluliaagaluarput eqqartugassat. Kisianni tassa aqqaluaraq ataasiinnaavoq maani. Kisianni tassa malugineq ajorpara ilaa tassa ataasiinnarlugu isigivara. Tassa aamma illu manna illutoqaq. Ilutseriarlugu nutaamik sanannikuuat nammineerlutit ikiortilerlutit. Taamanikkut tassa kisima oqarsinnaavunga suliarivara tassa soorunami nuliara ikiuuttarpoq. Qatanngutigiit ikiuullattaartarpoq. Kisianni tassa naqqaninngaanniit tamaat una pisoqaq. 63-imi taanna una illu sanaajugami pisoqartoq. 63-imi taava fire, fem, anai, qangamaanna 96-imi nutarterlugu aallartippara. Taava nutserfigivarput 97-imi aas juuni qaammat. Tallimaani. Juuni tallimaani nutserfigivarput. Ilumut. Taakku ima aallartippoq. Oqarnikuugaluarpunga uanga sungiusaasoqqissanngilanga. Kita ima aallartippat, Poul Svendip angajullequterput, timersortarneq amerlisarniarlugit, akunnerit amerlisarniarlugit. Taava oqarsimavunga: Aap, sungiusalissavarsi, aap, Poul Svend ilaaqunermut. Kisianni tassa paasivarput nuannarivallaanngikkaa. Tassalu aamma soraaginnarsinnaananga. Kisianni aamma tassanngaanniit pulalligaasa tassani ilisarisimalluagarmat anguniagaqarnermut tunngasut ilaa. Inuusunnermut anguniagaqarneq. Tamakku tamaasa nuannersimmata aamma takkeqqikkami tassa soqutigerujussuaqqippara maannakkut. Sungiusaavunga imaat anguniagaqarluta. Suni allani sammisartagaqartarpit soorlu sumiiffinni? Ukiut kingullermi, ukiut immaqa marluk qaangiupput qaaqquneqarnikuuvugut STI-mi. Maas qaaqqutikkamik ilaa, imminut qanoq ingerlasimanerluni suna, tassami oqaluttuarillugu qanoq ittut imaat, ininnut ilaa oqaluttuarillugu ilinniartut. Taava suna pinerpoq apereqqikkami. Taava piffissaqanngitsoq. Taava uanga tigusimavakka taanna akunneri marluk. Oqaluttuarillugu qanoq suliffeqarfik aallartinneraninngaanniit sukkasuumik tigulaariffigeqattaarluni. Tassa piviusunnguusalluni ilinniartitsisalerpunga aamma tassani. Assut nuannarisorujorujussuuara. Ingattammik soqutigineqarluni, ilitsersuutaasinnaasut soqutigineqartut. Uangalu tamaasa ilaa peqataaffiginikuullugit ilaa. Soorlu uannut tunneeqqissisinnaanermut akissutsimik pipajaarlunga ilaa, soqutiginnilluta saaffiginnittartut arlaqartara. Maasi, illoqarfiup Qaqortoq qimassinnaannginnera illit qanoq nassuiaatissaqartippiuk? Tassa aallaqqaammut immaqa tassa qimassinnaanngilara aamma. Tassa immaqa meeraqalernikuullungalu periarama ilaa meeqqat tassa Qaqortormiuariarama ilaa tassami perorsaaqataaffigalugit periarama taavalu soorlu nuliarattanngoqareersoq Qaqortoq ilaa nuannersorsuaq aasat qorsooqqissut, avannaani illoqarfeqqani soorlu naassusikkersut tamakku takussaannik ajorami ilaa soorlu tamaani Qaqortumi sumulluunniit qiviaruit, sikkernerpassuit takuneqarsinnaapput. Taava tassa aamma minnerunngitsumik massakkut tamaani Qaqortumi ilaa ikinnguterpassuaqalernikuugama aamma tassa taamaalilluni tassa Qaqortoq misigivoq tassami qimassinnaaneq. Tassa sammisartakkassat illit ima suliffitit arlagipput uisulittarpat allaffianni. Sanasuunerani allaffissorneri suliarisarpat. Taavalu aamma nukkassarput seqinniarfik. Tassa aamma ingerlataarivat pigivarsi aallartinnikuuvarsi. Qanoq taamatut sulliviuteqarluni ippa? Tassa eqqarsaatit soorlu pilersissimasat. Soorlu ilaa anguniagassamik tunngassutillit ilaa meeraallunga uanga ilaa aallunnikuusakka ilaa uanga oqartarpunga meeraallungalu immaqa arsaattarfimmiuullunga. Immaqaluunniit arnaqatinnut pinnguarsinnaanngilanga. Soorlu inigisaaqanik. Tassa kisianni arsaq, ulloq naamillugu arsaq ilaa. Arsarsinnaasarpugut taama. Taava makku amerlasuut nalunagu periarfissaqanngitsut ilaa. Periarfissisimavakka aamma peqqinnissamut tunngatillugu ilaa. Kisianni taanna peqqutaasimanngilaq taamanikkut aallartikkatsigit. Siunissami qanoq takorluuivisi soorlu uiit sannaviuteqarpoq illit manna ingerlappat? Qanoq siunissarsi takorloorpisiuk? Oqarusuppunga ullormiit ullormut kisimi taamaallaat ima tigisinnaavarput, ulloq ataaseq iniiffigigitsigu aamma aqagu iterit paasissavarput qanoq ingerlajumaarnersoq. Kisianni tassa uku ima tunniussinnaasagut ineqatitsinnut pitsanngorsaaterusussinnaasatsinnut ininnut qujarullugu assut tigivarput uku pisisartutsitsinnut ikila soqutiginnilluta aggertarsimammat. Tassa taakku nuannertorujussuupput. Ja. Ui.